Hello, caballitos. Si te das cuenta lo que Hello, Déjate. teacher. How are you today? How are you today, caballitos? ¿Cómo están hoy? Fine. Fine. Thank you. Excellent. Good. Okay, great. I'm really happy to hear you're doing fine. Me alegro mucho de oír que estén bien. Hay otro I sticker. am fine too. Yo también estoy bien. To start, let's sing the hello song. Hello, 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 Daisy. Hello, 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 Mouse. Hello, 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 Robin. Hello, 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 how are you today? Hello, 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 hi there. Hello, hello, how are you today? Hello, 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 Daisy. Hello, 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 Mouse. Hello, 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 Robin. Hello, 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 how are you today? Hello, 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 hi there. Hello, hello, how are you today? Muy bien. Ahora vamos a la siguiente página. Y antes de continuar, vamos a aprender una nueva canción de Bird Life Cycle Song, la canción del ciclo de vida de los pajaritos. Primero vamos simplemente a escuchar y luego yo les voy explicando y vamos a utilizar nuestros pop-outs para luego cantar juntos la canción. Let's listen. Listening 58. Bird Life Cycle Song. Here is Mother Bird. Cheep, cheep, cheep. Here is Mother Bird. Cheep, cheep, cheep. Here is Mother Bird. Cheep, cheep, cheep. Here is Father Bird too. Mother and Father Bird. Cheep, cheep, cheep. Mother and Father Bird. Cheep, cheep, cheep. Mother and Father Bird Cheep, cheep, cheep. are making a big nest. Mother birds in the nest. Cheep, cheep, cheep. Mother birds in the nest. Cheep, cheep, cheep. Mother birds in the nest. Cheep, cheep, cheep. Sitting on the eggs. Here are the baby birds. Cheep, cheep, cheep. Here are the baby birds. Cheep, cheep, cheep. Here are the baby birds. Cheep, cheep, cheep. 3 happy baby birds. Esta canción nos habla del ciclo de vida de los pajaritos. Dice, here's Mother Bird. Chip, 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 chip. Simula el sonido que hacen los pajaritos. Dice, here is Mother Bird. Chip, chip, chip. Here's Mother Bird. Chip, chip, chip. Here is Mother Bird. Chip, chip, chip. Aquí está la mamá pajarito. Here is Father Bird too. Y aquí está el papá pajarito también. Mother and Father Bird
mamá y papá pajaritos, mother and father bird, chip, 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 are making a big nest. ¿Qué será lo que están construyendo la mamá y el papá pajaritos? Nido. Un nido. Muy bien. Ellos están construyendo un gran nido. ¿Para qué creen que están haciendo un nido? Para sus huevos. Para poner sus huevos, exacto. Entonces nos dice después la canción, Mother birds in the nest. La mamá pajarito está en el nido. Miren, Mother birds in the nest, chip, chip, chip. Mother birds in the nest, chip, chip, chip. Mother birds in the nest, chip, chip, chip. Sitting on the eggs. Sentada en los huevitos. ¿Por qué será que la mamá pajarito está sentada sobre los huevitos? Porque le quería Está empollando. Está empollando, mire. Para la mamá pajarito con su calor, dar calor a los huevitos para que adentro crezcan ¿qué? ¿Qué crecen adentro de los huevitos? Los pajaritos. Los pajaritos, the baby birds, los pajaritos bebés. Y eso nos dice hacia el final de la canción. Here are the baby birds, chip, chip, chip. Aquí están los pajaritos bebés. Here are the baby birds, chip, chip, chip. Here are the baby birds, chip, chip, chip. 1, 2, 3. How many baby birds are there? ¿Cuántos hay? 3. 3 happy baby birds. Eso dice la canción. 3 bebés pajaritos felices. Entonces ahora vamos a cantar juntos la canción. Vamos a cantar todos y vamos a ir utilizando los pop-outs que acabamos de sacar. Si me pueden ver a mí, ¿sí me pueden ver a mí todos? ¿Sí? Entonces, vamos a ir cantando y vamos a ir utilizando los pop-outs con las palabras que escuchemos. A ver, déjeme poner de nuevo la canción. Listo. Listening 58. Vamos. Bird Life Cycle Song. Bird Life Cycle Song. Here is Mother Bird. Cheep, cheep, cheep. Here is Mother Bird. Cheep, cheep, cheep. Here is Mother Bird. Cheep, cheep, cheep. Here is Father Bird too. Mother and Father Bird. Cheep, cheep, cheep. Mother and Father Bird. Cheep, cheep, cheep. Mother and Father Bird Cheep, cheep, cheep. are making a big nest. Mother birds in the nest. Cheep, cheep, cheep. Mother birds in the nest. Cheep, cheep, cheep. Mother birds in the nest. Cheep, cheep, cheep. Sitting on the eggs. Here are the baby birds. Cheep, cheep, cheep. Here are the baby birds. Cheep, cheep, cheep. Here are the baby birds. Cheep, cheep, cheep. 3 happy baby birds. Bien, caballitos. Ahora lo que vamos a hacer, yo les voy a ir diciendo y vamos mostrando cada uno un pop-out. Miren, vamos a empezar y repita después de mí. Bird. Bird, bird. Bird. Quiero ver que todos tengan su pop-out de bird. Muy bien. Vamos a ver. Muestra los ricos también.
A ver, tiene que poner la pantalla aquí que no se esté moviendo. Bird, Bien, Tiago, mucho, ¿dónde porque dice están que- tus pop-outs? Profe, Dígame mi vida. eh, ¿por qué este tiene un hueco? Es porque, miren, a ver, Ay, déjenme eso es. poner en La voz silencio. ve que se queda Es aquí. para jugar, es para después de la clase ustedes pueden jugar con su pop-out. Here is an empty nest. Aquí está un nido vacío. And then, mother birds in the nest. Miren, vamos a poner por aquí y ya tenemos así. ¿Sí ven? Mother birds in the nest. The eggs are in the nest. Ahora los huevos están en el nido. And now the baby birds are in the nest. ¿Sí ven? Primero están los huevos, the eggs. Luego viene mother bird and she is sitting on the eggs. Ella se sienta sobre los huevitos, los calienta. Y después nacen los pajaritos. And now the baby birds are in the nest. Entonces, esta ranurita que está aquí nos sirve para pasar este pedacito de las otras tarjetas. ¿Sí ven? Ya. Entonces, miren, estábamos repitiendo las palabras. A ver, espero que se me cayó una. Listo. Perfecto. Vamos a ver. Todos después de mí. Bird. Bird. Muy bien. Ahora, nest. No pongas. Nest. Muy bien. Eggs. Miren, eggs. 1, 2, 3 eggs. Ahora sí, ya. Espérate. And now here we have baby birds. El baby bears. Mancha, el baby bears. Baby birds. Ahora, para continuar, to continue, we are going to watch the Bird Life Cycle DVD. Vamos a ver el video del ciclo de vida de los pajaritos. Aquí les va a quedar un poquito más claro. Pongan muchísima atención. Let's watch the Bird Cycle, the Bird Life Cycle DVD. Look at the bird. It's Father Bird. He's making a nest. He has branches and twigs. Here's the nest. Look. Mother birds laid some eggs. They're in the nest. 1, 2, 3 eggs. Here's Mother Bird. Mother bird. She's sitting on the eggs. Look at the egg. Crack! What's in the egg? A baby bird. Now there are no eggs. But there are 3 baby birds. 1, 2, 3 baby birds in the nest. The baby birds are big now. It's time to fly away. Goodbye, Mother Bird. Goodbye, Father Bird.
Mire, en la historia nos muestra cómo empieza la vida de los pajaritos. Primero, el Father Bird hace un nido. En el nido, the Mother Bird laid the eggs, pone los huevos. Then, Mother Bird sits on the eggs. Luego la mamá pájaro se sienta sobre los huevitos para calentarlos y que crezcan adentro los pollitos. Then, the egg cracks. El huevo se rompe y sale el pollito, el baby bird, el pajarito bebé. Después ya no hay nada de huevos, sino 3 pajaritos, 3 baby birds. 1, 2, 3 baby birds. Y al final los pajaritos crecen y vuelan lejos del nido. Bye bye mother bird, bye bye father bird. ¿Les gustó la historia del ciclo de vida de los pajaritos? Sí. ¿Sí? Muy bien. Entonces, como sí atendieron toditos a la historia, ¿no es cierto? ¿Sí se fijaron? ¿Sí atendieron todo? Sí. ¿Sí? Entonces, ahora les voy a explicar lo que vamos a hacer en la página 38, page 38. Mire, color and trace. Lo que vamos a hacer primero es pintar y trazar. Mire, here's the mother bird y vamos a pintar su nido. Vamos a pintar el nido. Ok, we color the nest. Yo voy a pintar rapidísimo y así como que medio mal pintado nada más para no demorarnos. Here is father bird. Aquí está el papá y vamos a trazar, trace. Toda la línea con puntitos vamos a trazar. Vamos a hacer todito y luego vamos a pintar el father bird. Vamos a pintar. ¿Ya? Le pintamos al father bird. Luego de trazar, primero vamos a trazar toditos. Yo no le estoy trazando todo para no demorarnos, nada más. Here's the baby bird. Here are the big baby birds. Miren, aquí hay otro para trazar. A baby bird. Vamos a trazar el baby bird. ¿Ya? Igual trazamos la alita, el cuerpito, el piquito. Vamos a trazar el baby bird. Y lo vamos a pintar. We color the beak. We color the body. And we color. Okay. And finally, here are the eggs. We have to color the eggs. Vamos a pintar también los huevos. Luego de que terminemos de trazar y pintar, vamos a poner los números en orden como vimos en la historia. Miren, ¿qué pasó primero en la historia? Aquí está el ejemplo. ¿Qué pasó primero? Papá y mamá. Está el papá construyendo el nido, mire, con branches and twigs, con hojitas y pajitas construye el nido. Entonces escribimos aquí que ya está porque es el ejemplo, el número 1. Después de lo que el papá construyó el nido, ¿qué pasó en la historia? La mamá puso los huevos. Muy bien, la mamá puso los huevos. Entonces vamos a escribir el número 2. Después de que la mamá puso los huevos, ¿qué fue lo que pasó? ¿Qué viene? Se sentó en los huevos para calentar. Exactamente. Mother bird sits on the eggs. Se sienta en los huevos. Ponemos el número 3. Y así continuamos hasta llegar al número 6. ¿Está entendido, caballitos? Sí, ¿Sí? Muy bien. Ahora les voy a explicar lo que vamos a hacer en la página 39. Aquí es muy facilito. Nada más vamos a pintar y
Dibujar y pintar. Draw and color your family. Van a dibujar y a pintar a su familia. Father, mother, grandmother, grandfather, brother, sister, if you have them. Van a dibujar a su familia, papás, mamás, abuelitos, hermanos, hermanas, si tienen, si no tienen, igual no les dibujan, no hay problema. Va a dibujar aquí su familia y va a pintar su familia y la familia de pajaritos. Con esto terminamos la clase de hoy. Bye, bye, caballitos. Bye. Bye, bye. Have an excellent day. Que tengan un excelente día. Thank you. Bye. Thank you. Bye, caballitos. Bye. Bye. Bye, teacher. Bye. Bye, teacher.